ya, kita mulai lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lihat teman pantun. Utang minum. Oke, jadi yang nggak masuk hari ini siapa? Alfa. Teman satu hari. Ya. Ya. Ada. Ya, sebelum kita memasuki pembelajaran, gimana biar tambah semangat, kita kan udah lama nggak ketemu semangat, jadi hari ini kita. Oke, ayo berdiri aja. Makasih lo semangatnya. Ayo. Ayo berdiri, Ayo berdiri. Ayo, naik apa dulu ya? Antoni semangat Antoni. Ayo Mak Lili, Mak Lili. Ayo. Coba ngomong lagi sekarang. Iya. Gue mau nih Pak Lili. Mak. Yang di belakang, Nurin dan kawan-kawan. Oke. Ya. Oke, langsung semangat. Nah. Oke, sekali lagi. Semangat. Mana? Oke, terima kasih. Oke, hari ini kita akan belajar tentang pluralitas masyarakat Indonesia. Nah, kira-kira teman-teman sudah ada yang belajar di sini? Oke, mungkin ada yang tahu pluralitas itu apa? Ini tahu? Nyala? Anil tahu? Apalagi saya Anil yang dapat nilai sendiri. saya aja yang tahu bawa pulang. Oke, nggak apa-apa. Jadi hari ini kita akan belajar tentang pluralitas masyarakat Indonesia, tentang perbedaan agama. Ambro minggu. Jelas. Diharapkan dari pembelajaran hari ini teman-teman bisa menghormati dan toleransi terhadap setiap perbedaan agama yang ada di lingkungan sekitar teman-teman. Ya. Oke. Ya, Bahkan kalau terjalan Kristus. Oke, kakak punya gambar tentang agama, silakan bisa disimak, dilihat ya. Tak perlu nyapu mel-mel. Ini bukan tadi. Oke, silakan dilihat gambar. Kira-kira ini ada gambar apa aja? Hindu, Islam, Buddha, Kristen, Konghucu. Oke, coba. Sekarang kita bentuk kelompok. Tugasnya cuma membuat satu kelompok satu pertanyaan. Lihat tentang gambar yang sudah kalian amati ini. Oke, kakak bagi menjadi
5 kelompok dan itu 1 orang 7 orang. Satu orang. Tidak, nggak apa-apa. Satu orang. Nanti pertanyaan yang mau dijawab paling banyak kalau terbagi. Satu kelompok. Oke, 5 kelompok aja ya. Nanti ada 5 pertanyaan. Setiap kelompok merumuskan 1 pertanyaan, nanti ditulis di papan. Setelah itu setiap kelompok menjawab pertanyaan yang sudah ada di papan. Itu ya. Anggota kelompoknya dipilih atau sendiri? Diberitahu aja ya, tulis saya. Oke, udah dari 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oh iya. Ini ada Fisik, ya. Yang maaf ya. Yang ada 5 kan? Bisa jadi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 27 tadi. Kalau dibagi 5 kelompok, kalau 5 kelompok berarti, ya, berarti 1 kelompok ada yang 5 orang, ada yang, ya, ya. Oke, berarti ini yang ke-5 ya? 1, 2, 3, 1, 2, 3, 5, 1, 2, 3, 4, sama 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1 Nurdin, 2, 3, Falsafat, 5 Aulia, 1, 2. Itu ya. Jadi silakan ada 5 kelompok ya. Kelompok 1 ini ada kelompok 1 ini, kelompok 2 di depan ini, kelompok 3, kelompok 4, 5, 3, 4, 5. 1, 2, 3. Dan Nasdim, Dim, udah hilang waktu dari Gak bau, gak udah bilang. Yo. Aku genah diki surat gonceng bae. Anthony. Betul, Anthony. Anthony, Alia, lu tepi. Oke, nomor 1, nomor 2, 3, 4, 5. Sudah? Oke, setiap sudah ya. Nomor 2 Nurdin. Oke, setiap kelompok merumuskan atau membuat 1 soal pertanyaan tentang ini perbedaan agama di Indonesia. Misal pertanyaannya contohnya itu mengapa mengapa toleransi agama di Indonesia sangat penting. Misalnya contohnya kayak gitu ya. Misal. Jadi setiap kelompok membuat 1 pertanyaan, gitu ya. Yang penting berkaitan tentang agama ya. Ya.
Waktunya juga ini lomba soal ya. Jangan didiskusikan. Ya, nggak apa-apa. Yang penting kita agama ya. Ya, satu soal. Itu. Oh ya. Amin aku haji, amin aku haji. Oke, dari kelompok dulu. Menulis pertanyaan di depan. Kata-katanya dibuat dong. Jangan tempat ibadah. Yang fotografi ngomong. Enak,
Terima kasih. Nomor 3. Siapa yang menulis? Ini sih dikasih dapat. Ya. Oke, kalau Mas siapa yang menulis? Mas? Panjang. Pertanyaannya. Kan apa kamu pakai Apa sih pinjam itu? Iwo Jangan tulis merah. Iwo kiri Oke, aku. kamu Enggak, ibu. lumut cara dan bukan cara masuk agama. Karena itu cip Oh, tak kira dia bisa. Aksen, loh, sekolah gue apa? Gak ngomong di sekolah gue. Gitu kok. Ampun, sayang. Kelompok 3 siapa yang mau maju? Isan. Hak, ayo Isan. Hak. Apakah mengomentari seseorang termasuk saling lo nek jodoh untuk diimpet ya. Haji. Kalau nek nonton ya aku kok ya ini. Aku mengeluarkan jasa. Waduh kowe.
Oke, tugasnya sekarang, tugas selanjutnya, halo, menjawab pertanyaan ini di kertas. Ya, Satu kelompok satu. ya satu kelompok satu. Satu kelompok satu lembar. Ya, ya. Oke, di sini sudah ada 5 pertanyaan. Silakan setiap kelompok jawab 5 pertanyaan ini, satu kelompok satu lembaran ya. Silakan didiskusikan jawabannya bersama teman-temannya. Ya. Bisa jawab kok. Oke, pertanyaan pertama, sebutkan hari raya besar umat beragama pada zaman ini ya. Yang kedua, sebutkan harta benda umat beragama pada zaman ini. Terus yang ketiga, sebutkan cara menghargai teman yang berbeda agama. Terus sekolah sebutkan minimal 3. Dan sebenarnya dari kelompok 4, bagaimana cara kita menyikapi orang yang tidak mau bersikap toleransi terhadap agama. Kalau bikin soalnya tuh bisa dilogika kak, jangan berikut kayak situ. Tolong infokan kelompok. Ya. Terus yang pertanyaan terakhir, mengapa di Indonesia terjadi perbedaan agama? Aku udah biasa. Aku kayak pikir sekali. Soalnya mau jadi murid. Waktu pengerjaannya 10 menit cukup ya? 20 menit. Udah mau selesai kok.
Kenapa di Indonesia dapat terjadi perbedaan?
Ada yang sudah? Belum. Kelompok 3 belum? Kelompok 5 belum? Belum. Kelompok 4 belum. Kelompok 2 kelompok 1 Amin. Mengapa di Indonesia sudah ada perbedaan dan ini sudah? Belum. karena Indonesia Aku cuma nonton di ketemu. yang sehingga Kelompok 2 sudah?
waktunya sholat. Iya, sekarang aku. Ini dong. Siap. Harus kayak Belum, izinin dulu nanti nyanyi. Wah, kalian mesra sekali. Ya. Kalau tidak, umur berapa? Berapa? Tapi betul. Oke, kakak silakan sebentar ya. Sudah. Jadi pluralitas itu berasal dari kata plural, yang artinya jamak. Nah, jadi pluralitas masyarakat Indonesia itu artinya kemajemukan masyarakat Indonesia atau kekayaan masyarakat Indonesia. Kaya dari apa? Majemuk dari apa? Dari ras, bisa dari suku, dari agama, dari pekerjaan, dari apa lagi? Budaya, boleh. Jadi hari ini kita belajar tentang pluralitas yang bagian agama. Dan seperti yang teman-teman ketahui, agama di Indonesia itu ada 6 agama yang diakui. Apa saja? Ada Katolik, Islam, Hindu, Islam, Buddha, Kristen. Nah, ya. Dari ke-6 agama yang diakui di Indonesia ini memiliki tata cara beribadah atau sembahyang yang berbeda-beda, tempat sembahyang yang berbeda-beda, dan juga kitab yang dipercayai juga berbeda-beda. Nah, itu saja pembelajaran kita hari ini. Jangan lupa bisa dipelajari di rumah tentang perbedaan budaya yang ada di Indonesia. Sampai jumpa di pertemuan selanjutnya. Jangan lupa jaga kesehatan ya. Oke, terima kasih atas waktunya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.